Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de Sin Pique. En esta oportunidad voy a realizar una reparación a mi caña. ¿Se acuerdan que en el video anterior les había estado contando de que tuve un accidente con mi caña Rapala que se me quebró? ¿Ven? Aquí la tengo para verla. Resulta que había ido a una jornada de pesca y ese día andaba bien distraído, la verdad. Andaba, no sé, andaba como que no estaba concentrado en lo que quería hacer. Entonces, al momento de bajarme del vehículo, dejé la caña en un lugar que no debía. No sé por qué motivo, nunca la dejo ahí. Simplemente como estaba pensando en otra cosa, seguramente en ese momento me distraje y la dejé mecánicamente ahí sin darme cuenta. Y cuando estaba ya me puse mi ropa para ir a pescar, en ese momento comienzo a buscar la caña y la encontré y ya estaba quebrada. Se quebró en 3 secciones. Se quebró en esta parte donde va la primera anilla, y la otra parte que se quebró es aquí en la puntera. ¿Ya? Así que lo que yo pretendo hacer para recuperar mi caña es revisarla. Voy a ver en qué condiciones está, para ver si la puedo reparar y no tener que comprar una. ¿Ya? En la inspección visual yo me puedo dar cuenta que en esta sección de ahí tiene un corte que llega hasta como por acá, más o menos de 1 centímetro aproximado, ahí de la anilla, un poco más acá. Así que voy a tener que sacar esta anilla, voy a tener que retirarla, está completa, después cortar la caña y en esta parte colocarle una especie de unión entre las dos, no solamente pegarlas así, sino que colocarle algún pedazo de fibra de carbono por dentro para que tenga más firmeza. Nuevamente recuperar esta anilla, que voy a tener que correrla un poco más atrás. Y en el caso de la puntera, como se quebró con material adentro, voy a tener que romperla, abrirla, tratar de sacarle todo lo que más pueda, y después desgastar un poquito esta punta con una lija para poder recuperar el anilla que lleva en la parte delantera de la caña. Yo creo que este video lo voy a grabar en unos 2 o 3 cortes aproximadamente, porque lo primero que voy a hacer es cortar la caña acá en esta sección, sacar esta anilla, recuperar, cortarlo, y de ahí desgastar el repuesto que le voy a colocar acá para que sostenga la caña, tenga mayor firmeza. Y como lo voy a dejar secando, eso más o menos va a demorar un día, 24 horas. Entonces mañana voy a continuar el video y lo mismo voy a hacer, voy a cortar aquí, voy a dejar secando una parte de la caña junto con la puntera. Eso va a ser el día de hoy. Mañana voy a unir las 2 secciones con pegamento epóxico, dejarlo secar 24 horas, y el tercer video va a ser ya poniéndola en acción para ver cómo quedó y si la reparación quedó de forma perfecta y se puede seguir usando. Esta caña, la verdad, no es muy elevado el costo. En su tiempo, cuando la compré, me costó cerca de $30, 30.000 pesos. No fue mucho el valor, pero le tengo cariño, la tengo hace harto tiempo, y lo que me gusta de ella es que como es pequeña, mide 1 metro con 34 centímetros, me permite poder meterme en ríos que son muy angostos. ¿Ya? Yo tengo varias cañas de varios tipos. Tengo unas cañas que son súper fuertes. Tengo unas Okuma White Power de 3 metros. Tengo una que mide 1,90 m. Tengo la que ocupo siempre, la
la caña de río Apillén, que esa es de 2,10 metros, pero cuando voy a ríos que son angostos, para todo lo que es pesca de trucha, por ejemplo, es mucho mejor esta caña. Es más versátil, es más pequeña, me permite hacer lances a mayor distancia, no ocupa mucho espacio, o sea, es muy versátil esta caña. Y por ese motivo la quiero recuperar, ¿ya? ¿Qué voy a necesitar para realizar esa reparación? Yo tengo un kit que yo había adquirido hace un tiempo, que es un kit de reparación de caña. Les voy a mostrar más o menos qué es lo que trae por dentro, por si ustedes en algún momento quieren comprar uno. Yo este lo compré en AliExpress, me costó $16, aproximadamente 16.000 pesos chilenos, y viene con el pegamento, viene con la base del epoxi, ¿ya? De la resina epóxica, y tiene la sección del endurecedor. Esto se mezcla en partes iguales, 50-50. Lo ideal sería sacarlo en jeringas para que tenga la misma cantidad, pero uno puede guiarse en estos frasquitos que tienen medida aquí, y ahí tratar de quedar una medida más exacta para poder hacer la mezcla y que quede el endurecedor de buena manera. En esta segunda bolsa vienen unos palitos de madera, una barrita de silicona, brochas y lija para hacer la reparación. También trae cinta de papel, trae aquí dos carretes pequeños con aquí como un multifilamento, una de colores y otro solamente de color negro. Nos va a permitir colocarle una protección adicional a nuestra reparación. También vienen varias medidas de tubos de fibra de carbono. ¿Ve? Estos son de sólidos para hacer la reparación. Hay de 1, 2, 3, 4 hasta 10 milímetros. Esas son las medidas que vienen acá para hacer la reparación. Y por último, una tijera que nos va a permitir cortar los sobrantes y realizar de mejor manera nuestro mantenimiento. Así que eso viene en el caso del kit de reparación. Y por mi parte, lo que voy a necesitar va a ser un taladro inalámbrico que yo tengo, que uso en mi trabajo, y ese lo voy a utilizar para que este vaya dando vueltas, en este caso esta sección de caña, y yo poder aplicarle el pegamento epoxi, que quede mucho más prolijo, que se vea mucho más el acabado más profesional. No va a quedar perfecto, pero nos va a ayudar a que esto quede mucho mejor y así poder recuperar nuestras cañas de diferentes medidas. Tenemos la opción de utilizar esta línea, que son gruesas, para poder mantener la sección que se quebró más firme, o lo otro también es utilizar alguna caña que nosotros no sé, quebremos en alguna oportunidad, y esa misma reutilizarla en nuestras reparaciones. Así que esto, lo bueno de utilizar este tipo de materiales, que le podemos seguir dando vida útil a nuestros equipos de pesca sin necesidad de invertir tanto. Más que nada es tener paciencia, hacerlo lento, y de esa manera vamos a poder darle una segunda vida a nuestros equipos de pesca y poder seguirlos utilizando con el tiempo. Así que manos a la obra. Ya, lo primero que vamos a hacer en este momento, entonces voy a sacar esta anilla de acá, y para eso voy a aplicar un poco de calor, y después me voy a ayudar con mi cortapluma para sacarle la parte de la resina. Así que vamos a ello. Aplicar un poco de calor aquí.
al sacar esta sección de resina hay que tener un poco de cuidado de no dañar la parte de la sección de la caña. Hay que tratar de hacerlo bien suave, no aplicando mucho calor, sino que esto bien suavecito empieza a salir de a poco el material. Ahí se va despegando la parte de la resina, y también si vemos hay un como hilo que es con el que se aprieta la anilla. Eso lo vamos retirando. Y ahí salió. Ahora voy a seguir retirando lo que queda aquí de este es como multifilamento que tiene acá en esta sección. Voy a seguir ayudándome de mi cortapluma y voy a ir sacando todavía los residuos para tratar de que quede lo más limpio posible. Una vez que se haya retirado todo lo que es suciedad, voy a pasarle una lija bien fina para ya quitar los restos de pegamento. Bien, ahí se puede ver un poco mejor. Que lo voy a aplicar un poco de calor y seguir limpiando aquí la sección. Ya, ahora está completamente limpia la parte donde estaba la anilla. Ahora lo que voy a proceder es a cortar esa sección que está con una trizadura, que aunque no sé si se alcanza a apreciar, a ver si puedo hacer un zoom, pero aquí, justo aquí, bien, escuchen, a ver si voy a acercar el micrófono para que lo escuchen. Miren. ¿Ven? Ahí en el audio suena así, que es justo donde está el pliegue de corte. Entonces está midiendo de que la trizadura llega como hasta aquí más o menos. Entonces lo que yo voy a hacer es cortarle hasta esta sección. Yo, ayudándome de mi cuchillo, voy a ir haciendo el corte, girando la caña y cortándolo hasta ya lograr desprender esta parte que está dañada. Así que esto es con mucha paciencia, hay que irlo haciendo lento, ya que son capas y hay que ir haciéndolo despacio. Y de a poquito, despacito, ahí vamos a ir cortando el pedacito de fibra que queremos retirar. Ya, aquí logré cortar el pedacito que está dañado. ¿Ven? Aquí, si se fijan, aquí estoy metiendo la cuchilla. ¿Ven? Toda esa sección hasta más o menos ahí, pasadito un centímetro. A ver, lo voy a medir para estar 100% seguro cuánto fue que logré retirar. Fueron 21 milímetros más o menos los que se retiraron. Así que si empiezo a hacer fuerza ya se nota el corte que llega justo aquí. Yo había pensado cortarla hasta acá, más o menos 1 centímetro, pero preferí mejor correrme un poquito más al lado y ahí hacer el corte más parejo. Aquí ya quedó bastante prolijo. Ahora lo que voy a hacer es utilizar una de las lijas con las que vino el kit para
lijarla un poquito y ahí ya, ahí va a quedar perfecta. Simplemente va a ser una pasada la rápida, no es tan, no quiero que sea tan invasiva. Ahí sí. Y en el caso ahora de esta otra punta, yo creo que esta sección igual yo podría aprovechar de hacerle un corte, pero más pequeño, más que nada, para que al unir las dos partes que más pareja no haya unas imperfecciones, como en este caso que tiene aquí donde fue la rotura, no estaba pareja la unión, así que voy a aprovechar también de hacer el corte para que quede igual de la misma manera. Ya, ahí terminé. Ahora voy a hacer exactamente lo mismo que hice con la punta anterior. Voy a pasar un poco aquí de lija, simplemente para suavizar los bordes. Y aquí ya tenemos las dos puntas ya mucho mejor. ¿Ven? Ahí sería como la unión. ¿Ven? Ya, ahora lo que voy a hacer es tomar de acá una barra y voy a ver la que en este caso pueda ingresar dentro del tubo, ¿cierto? De la caña. Ahí sí, ahí está dentro, pero no solamente que ingrese, sino que al moverlo yo pueda ver que no tenga tanto movimiento. Por ejemplo, esta, si yo la muevo, tiene como se dice coloquialmente, tiene un juego aquí, tiene un espacio de movimiento. Entonces esta medida a mí no me sirve, voy a tener que buscar una que calce mucho mejor de todas las barras que llegaron junto con el kit. ¿Ya? En este caso esta es muy grande, entonces tengo que buscar una que calce bien, que quede ojalá lo más justo posible, y posteriormente a eso, si en caso que por ejemplo esta barra es muy grande, yo necesito ingresarla en esto, voy a tener que desgastarla con la lija hasta lograr una medida adecuada. ¿Ya? ¿Por qué hay que hacerlo de esa manera? La idea es que no se provoque un movimiento dentro de la misma barra, a pesar de que tenga pegamento y todo, va a empezar a hacer fuerza y lo más probable es que nos pueda partir la caña. Entonces, para evitar ese movimiento hay que buscar una que sea que calce lo más perfecto posible. Cosa que si es que en esta sección, por ejemplo, queda floja, o sea, queda suelta, hay movimiento, la idea es que el mismo pegamento alrededor va a sellar esas partes. Y yo voy a tratar de colocarle una justo en mitad y mitad. ¿Ya? Así que eso vamos a hacer. Así que ahora voy a buscar alguna de las barras que pueda servirme para ya empezar a unir las piezas. Producto de que ninguna de las barras que venía con el juego me sirvió, ¿ya? Ninguna de estas, busqué una de 4 milímetros, que es esta, y las empecé a gastar. Simplemente usando la lija la empecé a gastar hasta más o menos llegar a la medida que necesitaba. Esta era de 4 milímetros y al final la dejé en 3 milímetros y medio. ¿Ves? O sea, le saqué harto, porque la que sigue de esta es 3, van en números correlativos, 1, 2, 3, 4 hasta 10. Entonces, como esta era de 4, tuve que desgastarla con la misma lija que trae el kit para llegar a una medida. ¿Ven? Entonces aquí en eso estuve casi
más o menos una media hora, una hora. Así que ahora, como pueden ver, esta ya calza bien, justo ahí donde yo necesitaba que llegara. Y por el otro extremo, aquí ingresarla. Ahí sí. ¿Ven? Esta calza pero perfecto, como se está en esta parte de la caña. El tubo va disminuyendo su espesor. Aquí en este costado va a entrar con mucho más presión. Entonces toda esta sección que queda aquí que me sobra de la caña, que son aproximadamente 6 centímetros, 60 milímetros, esa sección va a ir en hacia el otro extremo. O sea, estamos pero perfecto. ¿Ven? Y esta es la presentación que tendría. Aquí simplemente hay que tratar de alinear los dos extremos para que quede completamente ya recta nuestra caña. ¿Ven? Y ahí poder nosotros hacer la reparación. Así que ahora lo que voy a hacer es, voy a pegar un extremo primero, que va a ser la parte de arriba, que es la que entra más a presión, y voy a pegar, voy a hacer la mezcla de la resina epóxica para pegar esta sección, y después voy a pegar la puntera. Voy a aprovechar de limpiar un poco aquí. En mi receptáculo donde siempre hago mis experimentos. Aquí vamos a usar un frasquito de estos que viene dentro del kit, y vamos a llenar en partes iguales el pegamento. Yo no voy a tratar de ocupar mucho, simplemente lo que voy a necesitar. Lo ideal hubiera sido hacerlo con jeringa, pero como no tengo, no me quiero, voy a poder hacerlo como yo pensaba. Estos fresquitos se van a abrir. Aquí lo voy a dejar. Y tengo uno, y ahora voy a usar el otro. Como es solamente para pegarlo, voy a usar 2 líneas de partes iguales. Una de resina epóxica, y en este caso yo recomiendo que el endurecedor sea más que la resina, un poquito más. ¿Ven? 2 líneas. Esto lo voy a dejar acá. Eso es, y ahora nos vamos a ayudar a uno de estos palitos para mezclar. Hay que mezclarlo muy bien. Muy bien. Ya.
Así que ahora lo que voy a hacer aquí en mi barra de grafito que yo estuve, o sea, perdón, de la barra que viene aquí en mi kit de reparación, hay una parte que está más gruesa que la otra, ¿ya? Por lo tanto ese a mí me indica, ese es mi indicativo, que cuál es la punta y cuál es el extremo atrás, ¿ya? ¿Ven? Esa sería la punta. Si yo trato de meterlo aquí, va a llegar hasta ahí nomás, va a entrar como más o menos 1 centímetro, pero en cambio con la otra entra más profundo. ¿Ven? Entonces yo voy a aplicar mi resina aquí sobre la barra. Puntilla. Y ahora voy a introducirla dentro de... Yo la voy introduciendo girando la caña, o en este caso la puntera, para que vaya ingresando todo hacia adentro. Yo me voy llevando la misma para que vaya hacia adentro. ¿Sí? Y ahí está el final. Eso es. Voy a dar vuelta aquí la caña. Voy a retirar un poco. Ahí sí. Ahora, aprovechando el mismo kit, aquí vienen unas brochas. Voy a limpiar acá. Ahí sí. Ahí sí. ¿Ven? Y esto era lo que yo les comentaba, que yo voy a dejar secando esta parte donde estuve pegando de la caña. La voy a dejar secando hasta mañana. Y ahora voy a proceder a colocarle la puntera, que la puntera, si no me equivoco, la dejé por acá. Aquí lo único que yo hice fue calentar esta parte con el soplete o el chispero que andaba haciendo. Calenté la parte que tenía de fibra de carbono, y después ayudándome con, por ejemplo, puntas de taladro que son bien finas, o incluso con un destornillador plano, empecé a desgastar por dentro, que eso sí me llevó tiempo. Yo calculo que unas 2 horas más o menos, para poder desgastar completamente lo que tenía en el interior, para poder usar la misma manilla, no comprar o buscar otra. ¿Ven? Entonces después, para que tenga un calce perfecto, lo único que hice fue pasarle un poco de lija y ahí ya quedó perfecto. Entonces aquí en esta voy a hacer exactamente lo mismo. Voy a aplicar un poco de resina. Voy a introducírsela aquí aprovechando mi palito que viene con el kit.
Aquí me voy a ayudar. Me voy a ayudar de todo lo que tengo a mi alcance. Como no tengo una máquina, lo ideal es utilizar una máquina que vaya dando vuelta a nuestra caña para que el pegamento quede de manera uniforme en la caña, ¿cierto? Como no tengo, yo lo voy haciendo en este caso manual, pero lo que voy a hacer ahora es voy a hacerme un sistema improvisado con mi taladro, en donde voy a colocar la otra punta en el taladro, lo voy a accionar en una velocidad baja y que vaya haciendo este movimiento todo el rato. Así va a quedar mucho más prolijo. Ahí van a ver cómo se ve. Denme un segundo mientras lo instalo y lo pruebo. Uno de los problemas en los cuales me vi al momento de hacer la reparación era de que al colocarle la resina en la puntilla, como se ve ahí, se caía todo el rato la resina hacia el suelo. Entonces se me ocurrió la idea de instalar mi taladro inalámbrico. Lo coloqué en velocidad 1 y le puse un velcro para que mantenga encendido el taladro a una velocidad baja. Aquí está la unión que yo les había comentado. Le puse un poco de cinta de papel para que no me dañara la reparación que ya había hecho. Y esto todo el rato está girando. Se fijan a una velocidad continua. Y esto me va a permitir que la puntera quede completamente alineada ahí en esa sección. ¿Ven? Justo ahí donde está la reparación. Le puse esa boquilla de color rojo para mantener la alineación, no se pierda la alineación con el movimiento. Así que pretendo dejarlo ahí más o menos unas 2 horas hasta que se endurezca y después ya dejarlo hasta que termine todo el proceso. Así que en 2 horas más ahí les muestro cómo va quedando. Como pueden escuchar, todavía el taladro sigue dando vueltas. Hasta el momento va bien el proceso, y para ganar tiempo lo que hice fue colocarle el anilla a la caña. Este es un nudo simple, en realidad no lleva mayor complicación, es simplemente entrelazar los hilos y después empezar a dar vuelta la caña conforme vamos enrollándolo con el hilo. Cada cierto tiempo hay que ayudarse de la uña para ir apretando más en este caso el multifilamento que trae el kit. Yo ocupé el de colores, trae uno de colores y uno negro, pero preferí colocarle de colores para diferenciar qué era lo que había reparado yo de lo que viene con la caña. Después fui dándolo vuelta y más o menos cuando ya faltaba como un 80% de terminar el proceso del hilado en la anilla, le coloqué un trozo de multi que es de color negro, que es muy delgado, y lo puse hacia alrededor para después mandarle el tirón y que quede sellado y no quede el nudo por la parte de arriba. Se acaba de recién de apagar el piloto automático del taladro, así que lo voy a volver a conectar. Ahí volvió el proceso, ¿no?
Entonces cuando ya quedó el nudo por dentro del hilado, lo que procedí fue a utilizar la misma mezcla de la resina que había creado, ayudándome del palito que trae el kit más las brochas. Le fui colocando alrededor de toda la parte donde iba el multifilamento. Al principio absorbe mucho porque obviamente como esto es género, al fin y al cabo trenzado, empieza a absorber, pero después ya llega un momento en que ya no absorbe más y ahí hay que colocarle abundante para irlo sellando y que quede lo más prolijo posible. Voy a hacer un acercamiento para que lo puedan ver. Quedó pero espectacular. Lo único que va a diferenciar mi caña, que en parte va a ser en este caso un tema distintivo de la caña, es que va a tener la reparación de múltiples colores. Entonces en caso de que tenga varias, ya voy a saber cuál es la que está reparada y cuál es la caña normal. Pero eventualmente si queda bien esta reparación, no voy a comprar otra, simplemente me voy a quedar con esta. Así que, como les había comentado, esto lo voy a dejar 24 horas hasta mañana y mañana continúo. El que sigue dando vuelta acá como un verdadero asado, va a quedar ahí hasta unas 2 horas más aproximadamente para que se solidifique lo que es la resina, y una vez que ya esté en condiciones lo voy a apagar y lo voy a dejar que siga su proceso de secado. Así que eso, mañana va a ser el día número 2 y ahí les cuento cómo quedó y les voy a mostrar ya más de cerca cómo quedaron las reparaciones. Así que nos vemos mañana.